surtout la deuxième fonction. هكا ولا وصلنا غادي وصلنا ما كملناش la partie fonction. Donc je vais s'il vous plaît donc pour faire l'enchaînement هكا me rappeler et vous rappeler hein, le plus correct des fonctions si vous voulez de l'entreprise هكاك باش تركزوا رواحكم وتعرفوا احنا بالضبط وين وصلنا et par la suite je vais entamer ce qui reste. D'accord. Ce qui reste مثلا تراو في الاخر فما هكا دي شيماتيزاسيون فما دي تابلو هذوكم لي شيما ولي تابلو اللي موجودين هما سي لا بورتي دو نوتر اكزرسيس 3 اي اكزرسيس 4 اللي باش نفسرهم لكم في التي دي المره الجايه. فهمت كيفاش معناها اaujourd'hui comme si on va s'arrêter الصاغل وين نلقاو عندنا كلمة صاغل هو النيفو اللي باش نحكيو عليه. Ce qui reste par la suite en termes de grand 3 la comptabilité comme si on est en train de le faire au fur et à mesure. فهمت كيفاش معناها كان انا باش نقول لك la définition de la compta احنا ديجا خادمينها ديجا قايلينها ديجا مفسرينها لا كونتابيليتي واليوتيليتي نتاعها وكيفاش سون رول دون لا جيستيون اي تو. دونك حتى كان حشنا بها البارتي هذه با تسوسي نفسرها لكم ميم حتى في التي دي. فهمت ما يقلقش. D'accord. معناها aujourd'hui le plus important هو كي باش نخدموا البارتي هذيا commencement de cette partie dès les fonctions. Alors je mets top pour le cours d'aujourd'hui ou le nombre c'est bon بدا يطلع par rapport aux étudiants واللي يجينا ولا يخلط مرحبا. D'accord. حكينا على l'entreprise. قلنا l'entreprise c'est quoi? L'entreprise c'est une entité, l'entreprise c'est un ensemble, c'est un groupement si vous voulez de personnes qui sont rassemblées si vous voulez dans un lieu, un lieu virtuel زاد هكا ولا pour faire ce qu'on appelle la production. تنجم تكون فسرناها هذه وقلناها production soit de biens soit de services ما يقلقش. خذينا l'entreprise d'un autre côté قلنا اللي تنجم نعملوا لها une définition selon si vous voulez la structure publique ou bien la structure privée de l'entreprise. Et malgré ça, on ne doit pas oublier les bases si vous voulez de l'entreprise. L'objectif, une entreprise elle doit atteindre un objectif bien déterminé. Une entreprise elle doit travailler avec un ensemble de ressources اللي هما techniques, matérielles, immatérielles, financières, ressources humaines. هذا هو اللي قلناه. D'accord. تعدوا les fonctions. Les fonctions, bien évidemment, quand vous êtes en train de voir le cours entre vos mains, la liste elle n'est pas exhaustive par rapport aux fonctions. Les plus, si vous voulez, répandus, les plus utilisés, les plus connus, en termes de quoi? En termes de fonctions. Bien évidemment, l'entreprise, une entreprise, elle est en train d'accomplir une fonction de production. ولينا نقولوا de biens et de services علاش على خاطر ما فماش كان entreprise par rapport aux biens seulement ولا entreprise par rapport la production de services هكا ولا عندنا les biens et les services. D'accord. Une fonction ثانية c'est la recherche, la fonction de la recherche et le développement. Bien évidemment لهنا نجمو on peut ouvrir si vous voulez une petite parenthèse ونحكيو على beaucoup d'exemples et beaucoup d'illustrations qu'on peut les voir même dans notre vie quotidienne. D'accord. هنا bien évidemment la panoplie si vous voulez, la richesse des offres qui existent sur les marchés ولينا نحكيو على la concurrence, une concurrence directe, une concurrence indirecte. علاش على خاطر فما une rivalité sur la présentation si vous voulez des produits qui est intégrée par rapport à quoi et qui est suscité par rapport à quoi? C'est par rapport à un travail de recherche. Fama beaucoup d'entreprises, leurs travaux aujourd'hui, c'est de rechercher. Rechercher quoi? Et développer quoi? Bien évidemment, l'offre existante sur le marché, mais la base de toute idée, c'est le commencement de toute idée, c'est par rapport à quoi? C'est par rapport à une idée, n'est-ce pas? Donc, comment on peut fournir, si vous voulez, une offre sur le marché? Si vous êtes avec moi et si vous avez bien compris cette expression, hein,
Comment on peut en parler de panoplie des offres existantes sur le marché? Oui, vous y êtes؟ أي مدام الحقيقة ما عندي حتى مادام فكرة. شنو هي معناها الكلمة الأولى؟ أنا هي سامحني panoplie أي مادام أنا سألت على أي الكلمة هيك. panoplie d'offres معناها si vous voulez richesse variété معناها plusieurs offres فهمت؟ Les offres, d'accord. نعاود نفسر لكم. Les offres existantes sur le marché, leur base, leur origine est due à quoi? أي offre موجودة sur le marché, son origine c'est dû à quoi? أصلها منين جات الأوفر اللي موجودة sur le marché? C'est pas sur la base À une d'un demande. travail صحيح, mis à part la demande, c'est pas à la base d'un travail de la recherche. هكا ولا؟ معناها il y a des responsables qui sont en train de chercher et surtout rechercher quoi? Rechercher l'idée qui répond à quoi? Qui répond bien évidemment à un besoin. هكا ولا؟ هذه هي الحكاية. Donc vous êtes en train de voir des entreprises à l'échelle nationale, des entreprises à l'échelle internationale, des études de marché, hein? هذا الكل علاش؟ Donc, c'est pour, si vous voulez, consolider le travail de recherche, le travail de développement, pour, si vous voulez, avoir cette variété sur les marchés des offres. Le commencement de ces idées, de ces offres, si vous voulez, existantes sur le marché, normalement, c'est d'après des idées. D'accord? Il y a des entreprises et toute entreprise, elle est responsable sur le travail de recherche par rapport à une idée. Aujourd'hui خلطنا الحاجة احنا ولينا نجمو نحكيو في الكروزمون si vous voulez du travail de recherche arriver à quoi? Grâce à la recherche, grâce au développement. Aujourd'hui on est en train de parler de quoi? على شنو اليوم ولينا نجمو نحكيو؟ معناها الترافاي دو ريشيرش والترافاي دو ديفلوبمون اللي هو يهز فينا الانوفاسيون ولا الكرياتيفيتي وين وصلنا اليوم؟ en termes d'illustration, en termes d'exemple. شنو اللي قاعدين نراو فيه؟ مثلا في دومين من لي دومين اللي قاعدين نشوفوا فيهم. Si je vous parle de domaine de la téléphonie mobile, qu'est-ce que vous en dites aujourd'hui? Qu'est-ce que vous en dites? Est-ce qu'on est en train d'utiliser les mêmes outils, les mêmes appareils qu'auparavant? Est-ce que مازلنا نحكيو على 33 ومازلنا نحكيو على 2100 مازلنا نحكيو على هكا ولا لا؟ C'est grâce à quoi on est arrivé aujourd'hui اللي ولينا نجمو نحكيو على l'utilisation faciale ونجمو نحكيو على les assistants numériques qui existent dans nos smartphones هكا ولا؟ ولينا نجمو نحكيو على التكتيل ونحكيو على الايفون ونحكيو على هذا وهذا وهذا واكثر من هكا. C'est grâce à quoi? C'est grâce à un travail de recherche. Entre parenthèses, qu'est-ce qui s'est noté? C'est noté le terme innovation. معناها قد ما احنا نبحثوا قد ما on fait des études قد ما نتوسعوا في خدمة الريشيرش et le développement وبيان évidemment هي خدمة l'entreprise بالأساس قد ما احنا نجموا on en parle de quoi? On en parle des innovations, on parle des créativités, on parle de la création. هكا ولا؟ توا ولينا معناها يفرحوا ياسر سي فو فولي لا غوفرنانس وقت اللي تلقى انت دي جون اللي يخدم لك على شنو؟ يخدم على دي ستارت اب فما شكون اللي يخدم لك على دي زابليكاسيون هكا ولا؟ سي غراس ا كوا؟ هي اصلها الحكايه بدات باش لو كومونسمون سيتي دابري اون ايدي ومن بعد الخدمه تجي selon le contour, voilà les contours, voilà le périmètre par rapport à cette idée pour bien la consolider et bien creuser les recherches. فاهمين كيفاش ولا لا الحكاية؟ دونك أي مشروع أي بروجي موجود في الدنيا هو الأصل متاعه منين؟
أصله يبدأ بفكرة et puis on fait des études est-ce que الفكرة هذه تصلح ولا ما تصلحش. Donc هذا كله في le cœur si vous voulez du travail de recherche. Si on ne fait pas de bonnes recherches on ne peut pas avoir de bons résultats. Par la suite les produits ils vont être adressés, ils vont être ciblés à qui? À une clientèle. Donc comme si notre capitalisation c'est qui? C'est la clientèle. La clientèle هي اللي تنجم تخليك في الآخر تحكي على une bonne image de marque par rapport à l'entreprise. كيفاش؟ كي انت tu es en train de lui présenter quoi? Une bonne offre. فهمت؟ Un bon travail. Donc, bien évidemment, كيفاش نوليو نحكيو على un consommateur et c'est pas n'importe quel consommateur, un consommateur qui est fidèle, اللي باش يشري من عندك أول مرة وثاني مرة وثالث مرة. D'accord? Même حتى في n'importe quel produit. راه إذا كان on fait pas un bon travail de recherche, راهو نجم نتعداو les néfastes, les limites par rapport à ce projet. D'accord? مثلا انت في خدمة الياغورت ولا les produits laitiers معناها انت ترى سي vous voulez البرودوي هذايا قداش هو il est très fragile هكا ولا حساس domaine de l'agroalimentaire ou les produits consommables n'est-ce pas? Donc si on ne fait pas un bon travail de recherche et surtout en termes de garantie de produits et de termes de validité par rapport aux produits شنو اللي باش يصير؟ إذا كان أنت شنو اللي يخلي مثلا ان بو دو ياغورت اللي يصبر معناها بال10 أيام وبال15 يوم وبال20 يوم مش derrière lui c'est tout un équipage de travail de recherche هكا ولا لا؟ Oui وزياد Oui, madame. D'accord. Donc نجمو نزيدو حتى مثال هكا آخر مثال آخر si vous voulez في الفونكسيون دو ريشيرش et développement on peut أنا سألتكم سؤال وقلت لكم وين لو travail de recherche et développement وين ينجم يهزنا ce qu'on est en train de parler aujourd'hui de IA. شنو هو الIA؟ نولينا نجمو نحكيو على l'intelligence comment artificielle. نولينا نجمو نحكيو على les objets qui sont comment connectés. باش هذايا بخدمة الريشيرش et le développement. Donc انت تنجم aujourd'hui تحكي على les automobiles مثلا électriques هكا ولا. Donc c'est grâce au travail de recherche. راهو les produits اللي احنا توا مازالوا مثلا ما هبطوش لبلادنا فما les pays développés ils sont en train si vous voulez de les utiliser راه. وفما ناس وفما بلدان اخرين وفما des responsables et des entreprises gigantesques اللي قاعدين يستعملوا في d'autres produits اللي ما ينخلطولنا لينا احنا كان après si vous voulez 3 à 5 ans معناها مازال ما يخلطولناش لينا احنا توا. D'accord. Donc, c'est grâce à quoi? C'est grâce à un travail énorme en termes des études de marché, en termes de recherche, en termes de creusement et en termes de développement. D'accord? Par la suite, je peux passer, si vous avez bien compris, à la fonction suivante, fonction de commercialisation. Et la fonction du marketing que je vais les travailler en même temps. Des parenthèses en même temps, d'accord? Mais avant tout, je vais vous poser une petite question comme la suivante. Est-ce qu'il y a une différence selon vous entre le commerce et le marketing ou il n'y a pas de différence? Qu'est-ce que vous en dites? فما ديفيرونس هكا ولا؟ selon vous حتى هكا بكلمتين فهمت qu'est-ce que vous en dites par rapport au commerce et par rapport au marketing مثلا فما comme si la réponse était oui mais j'aimerais bien avoir une petite justification. D'accord? Très très rapidement باش نجمو نتعداو. Oui هكا qu'est-ce qui vient à votre esprit? Très très rapidement oui. Oui. الماركتينغ هو لي تكنيك نتاع التسويق نتاع البرودوي. Bien, ok. ولا Tout à fait d'accord. Hey. Et le commerce, c'est quoi? commerce c'est la vente. C'est La vente bien. Ben, عطيتنا انت الباز نتاع الريبونس. D'accord? هنا je vais rebondir à ce que vous êtes en train de me dire. Alors, comme si le marketing
il est en train de faciliter, si vous voulez, la fonction de commercialisation. معناها لهنا يجينا الماركتينغ باش يعمل لنا شنو؟ كما قالت votre collègue, c'est l'ensemble des techniques, c'est l'ensemble des outils. Et نقول لك c'est l'ensemble des actions qui se déroulent où? Qui se déroulent sur le marché. نحكي على الماركتينغ. معناها le marketing ولا le travail mercatique en français ou marketing en anglais. Et le travail mercatique, il est venu pour quoi faire? C'est pour faciliter, si vous voulez, la commercialisation du produit. Je m'en ai التجارة باش نتاجروا بالبرودوي والا si vous voulez l'écoulement de l'ensemble des produits التمرير نتاع البيع والشراء. C'est ça l'écoulement. معناها faciliter la vente et l'achat du produit. لهنا معناها انت باش تستعمل comme si la diplomatie, tu vas utiliser des techniques, tu vas utiliser des actions. كيما نحكيو احنا alors le commerce هو شنو؟ C'est pour faciliter le commerce, c'est bien évidemment les opérations de vente et d'achat. هو هذا البيع والشراء. Mais pour mieux vendre, pour mieux convaincre, si vous voulez, les consommateurs, هذاك علاش مكتوبة entre parenthèses contact avec les clients. معناها pour faire du bon contact avec la clientèle, pour les bien cibler, on doit utiliser du marketing. توا معناها في la mondialisation, la globalisation, avec, si vous voulez, l'utilisation d'Internet, avec l'utilisation des réseaux sociaux. Donc, ça a facilité énormément le travail. Quel travail? Le travail du commerce. OK? Donc, bel marketing, نجمو نخدمو le commerce. D'accord? بالنسبة للماركتينغ, c'est quoi le marketing? إذا كان on devrait faire une petite définition حتى منها فيها من le terme, معناها من غير ما نبعدوا ولا وجو بعيد. ناخذوا الكلمة ماركتينغ نعملوا سلاش وين نقصوا الكلمة, ناخذوا ماركت, d'accord, نحطوا سلاش تيري بعد كلمة ماركت, et puis par la suite qu'est-ce qu'on va trouver? On va trouver le ing. Market, c'est quoi? C'est le marché. Ou l'ing en anglais, ça donne la signification de la progression. معناها l'action. Hein? Donc, comme si la définition du marketing, c'est l'ensemble des actions qui se déroulent où? Qui se déroulent sur le marché. D'accord? هكا منها فيها une petite définition pour le marketing. Alors, je قلنا احنا l'ensemble des actions. L'ensemble des actions مانيش باش نلقاهم في حاجة واحدة, باش نلقاهم si vous voulez في les 4 P. علاش؟ خاطر احنا كان ناخذوا الماركتينغ نلقاوها الكلمة d'une manière générale, نلقاوها elle est généralisée لهنا le marketing. Mais le marketing par la suite il est subdivisé, راهو يتقسم لبرشا حاجات, منهم ce qu'on appelle le marketing trait d'union mix. Le marketing mix. Je m'en ai mix. Mixage, c'est le mélange. Mélange de quoi? Mélange هو الحاجات اللي باش نقولهم لكم توا. وقت اللي نقولوا le terme marketing mix, comme si نحطوا signe d'égalité, comme si égal بالضبط لشنو? égal aux 4 P. لهم 5 P, لهم 6 P, لهم أكثر, لهم أقل. Donc, marketing mix, ça est égal aux 4 P. شنو هما les 4 P? En anglais, bien évidemment, هما. Donc, le P الأولاني هو product, اللي نعبروا عليه احنا ببرودوي. ال P الثاني نلقاوها price, اللي هو prix. ال P الثالثة اللي هي promotion, اللي نعبروا عليها بالcommunication et le travail publicitaire. ال P الأخرانية اللي هي place, bien évidemment, اللي نعبروا عليها le terme distribution ou bien les canaux de distribution. D'accord? معناها شفتوا كيفاش الماركتينغ هو شنو؟ C'est les actions qui se déroulent sur le marché. شنو هما les actions؟ على حسب الماركتينغ ميكس اللي هو les 4 P, معناها product, price, promotion و place. هذم هو الميلانج ما بين الأربعة si vous voulez aspect هذوما نجمو نطلعوا حاجة acceptable par rapport à la clientèle. معناها كان احنا produit avec son bon emballage, il est bien traité en termes de quoi? En termes de prix, il est bien médiatisé, استعملنا de la publicité et آخر حاجة
on le trouve sur le marché. Alors, lorsqu'on se déplace, même au market ou à l'épicier de coin, on est apte de trouver le produit qu'on a vu sans publicité médiatisée. D'accord? Donc, نستعملوا si vous voulez ces techniques هذوما علاش pour pouvoir convaincre la clientèle. هذه هو d'une manière générale lorsque vous en dites qu'est-ce que le marketing. Donc c'est pour ça que le travail de marketing راهو نستحقوا ياسر ce qu'on appelle les études de marché. On doit faire en tant qu'entrepreneur, en tant que responsable, des études pour savoir, si vous voulez, les besoins de la clientèle. La clientèle, qu'est-ce qu'elle aime, qu'est-ce qu'elle n'aime pas. علاش خاطر احنا en marketing نقولوا la règle d'or, donc le client est le roi. Le client est le roi. توا ولينا ما عادش نجموا نقدموا اي شيء بالنسبه للكونسوماتور. معناها اذا كان انت كانتربرونور كانتربريز باش تقدم الشيء اللي انت يعجبك تنجم ما تنجحش. alors que le fait كي تسال انت الكونسوماتور وتسال لا كليونتيل وتسال السيبلاج نتاعك معناها d'après des études bien évidemment تعرف انت à peu près est-ce que le produit وقت اللي باش يهبط sur le marché et vous allez le lancer est-ce qu'il sera acceptable par les consommateurs et ou لا. D'accord? C'est pour ça que, entre parenthèses, مكتوب études et connaissances de marché. marché اللي هنا كل ما تبدا فما كلمة ماركتينج راهو ماهيش نعنيو بها المارشي اللي نشريو منه، لا، هنا عندها تسمية أخرى ولا signification أخرى اللي هي la connaissance de la clientèle. وقت اللي نبداو في الماركتينج راهو المارشي ماهوش كيما في الايكونومي السونس نتاعها معناها السوق وعلاقة العرض والطلب، لا، لهنا المارشي نحكيو رانا la connaissance de la clientèle. D'accord? Avez-vous compris, avez-vous bien saisi, s'il vous plaît, la différence entre commerce et marketing? Oui. D'accord. Si je vais vous ajouter quelque chose, لهنا نجمو نحكيو مثلا على le terme comme PLV في الماركتينج. شنو هو ال PLV؟ ال PLV هي c'est la publicité sur les lieux de vente. معناها aujourd'hui les actions معناها قلت لكم marketing c'est les actions qui se déroulent sur le marché. هنا نجمو نحكيو على ال PLV معناها شنو publicité sur les lieux de vente. نحكيو على الكتالوج، نحكيو على les flyers، نحكيو على les techniques de promotion. فهمت؟ ساعة تلقى دي برودوي اللي هما شنو السوم نتاعهم ولا اقل من العاده. داكوغ؟ نحكيو على البروموسيون لهنا، نحكيو زاده على الديغوستاسيون. داكوغ؟ بارفوا تمشي تلقى انت قدام سي فو بلي ولا سي فو فولي دونك دي كونسوماتور كي سون en train de déguster des produits. ينجم يكون ان برودوي جديد sur le marché. داكوغ؟ دونك كيما تراو قاعدين تشوفوا راهو احنا حتى كان مشينا للماركتينغ مي ديريير سو ترافاي نرجعوا راهو باقي نستعملوا كلمه ريشيرش اي ديفلوبمون راه. داكوغ؟ شوف كيفاش هما مربوطين مع بعضهم. je vais fermer la parenthèse par rapport au marketing et je passe par la suite aux deux dernières fonctions, il y a les ressources humaines et la dimension financière. Les ressources humaines, c'est la gestion du personnel finalement. Les ressources humaines, on ne peut pas en travailler dans une entreprise sans avoir, si vous voulez, un ensemble de RH. L'RH, et bien évidemment, il répond à un profil qui doit être recruté, mais le PDG, mais le cadre moyen, mais les qualifications, mais les exécutants, mais les ouvriers, mais les تحب. Donc, selon le besoin de l'entreprise. Donc, على حسب الحاجات نتاع l'entreprise, on doit gérer, si vous voulez, cette phase اللي هي ressources humaines. D'accord? Donc, كيما قاعدين تراو قاعدين تشوفوا كله dans le cadre de la gestion. نعملوا la gestion en recherche et développement, gestion en commerce, gestion en marketing, gestion en ressources humaines même. Okay? On doit la gérer, on doit bien la guider. On est dans un travail, si vous voulez, informatique et tout, dans le domaine des informaticiens. Donc, le profil convenable par rapport à nous, ça peut être un profil de développeur, ça peut être un profil de
si vous voulez informaticien, d'accord. Donc إذا كنا نبداو احنا في domaine industriel, on a besoin des ouvriers, on a besoin d'un entrepreneur, فهمت. donc كل domaine bien évidemment عندنا البروفيل المناسب ليه, le profil convenable. c'est pour ça نحكيو على recrutement, d'accord. La dernière fonction, c'est la fonction, si vous voulez, financière. Oui, هي تخص بالذات وبالأساس la comptabilité. Bien évidemment, نحكيو على exercice comptable. L'exercice comptable, c'est quoi? C'est l'année, si vous voulez, commerciale, اللي هي 365 jours. معناها de A jusqu'à Z, du premier jour jusqu'à la fin, toutes les opérations faites par l'entreprise, ils devront être enregistrées, ils devront être journalisés, si vous voulez. C'est pour ça qu'on a utilisé les outils comme journal, comme bilan. هو les techniques اللي نحكيو عليهم. Donc c'est pour, si vous voulez, faire la bonne gestion de nos paiements. شنو خلصنا, la bonne gestion des règlements, la bonne gestion de nos encaissements, des décaissements. شو معنى encaissement? كي ندخلوا فلوس, et décaissement وقت اللي نخرجوا فلوس, d'accord. donc c'est pour gérer finalement nos relations avec l'ensemble de nos partenaires اللي هما ينجموا يكونوا les clients, ينجموا يكونوا les fournisseurs, ينجموا يكونوا encore les banques, d'accord. معناها الكليون نعرفوا مثلا الكليون فلان الفلاني اللي عنده سنين قاعد يتعامل معنا ابيبري سنة قداش مشري من عندنا, الفورنيسور فلان الفلاني اللي نتعاملوا معاه encore قداه من مرة احنا شرينا من عنده et tout. donc ça nous permet également de faire des comparaisons. alors comme vous êtes en train de voir, c'est pas la totalité des fonctions qui sont existantes ici, معناها نجموا نلقاو أكثر من هكايا, mais on peut clôturer cette première partie et dire la chose suivante, que la qualité de la gestion d'une entreprise dépend de la manière dont ces différentes fonctions s'articulent les unes avec les autres, ce qui suppose la fluidité et la clarté de la circulation de l'information entre les différents services de l'entreprise. شنو يحب يقول هذا الكلام الكل؟ احنا كانتربريز. مدام سامحني. اي تفضل. وينك؟ مدام وي سهيمة وهكا. شو كان نيفو بالضبط من انا اي سهيمة قعدنا نفسر قلت في لك شو كان نيفو في الدوكيومون مدام في الباج. سامحني استنى, في الباج 1 داكور من الفوق بالكل نفسروا في لي فونكسيون. رانا on vient de terminer. سهيل داكور ب هكا بالطريقه هذه نكونوا فسرناهم. اي معك مدام جوست ما كنتش حاجه نشوف مثالش به. دونك فسرناهم الكلهم لي فونكسيون. جست ملاحظه واحده اخرى سي فو فولي, شفتوهم لي فونكسيون اللي موجودين هنايا, راهو ما همش دي فونكسيون non complémentaires. راهم ce sont des fonctions très complémentaires. إذا كان احنا نخدموا في entreprise والentreprise قاعدة تنتج, l'entreprise bien évidemment سنة قاعدة تنتج في البرودوي هذا, عم جايت ينجموا يجيوها أفكار وتعمل ريشيرش et développement وتدخل في علاقة أخرى مع des innovations de la créativité. معناها نجموا نلقاو روحنا نسوقوا si vous voulez avec des techniques de marketing باش نسهلوا على روحنا الكوميرس من البرودوي اللي احنا عملنا له ان ترافاي دو ريشيرش. بيان ايفيدامون شكون عاوننا في هذا؟ لي ريكروتمون اللي عملناهم, جبنا نكونوا دي سبيسياليست. فينالمون المبيعات نتاعنا لونسومبل دي فونت, البيع والشراء, خلصنا تو دخلنا في العلاقات دو كونتابيليتي, يدخلوا وين دون لا ديمونسيون فينانسيير. دونك بالطريقه هذه شفت كيفاش الريلاسيون ما بين لي ديفيرونت فونكسيون راهو ماهمش دي فونكسيون كي سون سي فو فولي travailler معناها l'une qui n'a pas de relation avec l'autre. Les, ils sont très complémentaires. D'accord? Je passe au grand 2. نحكيو هنا هذوما باش نحكيهم لكم الكلهم si vous voulez d'une manière très très rapide mais avec une bonne explication, وإذا كان استدعى الأمر باش نقف في حاجة نقف فيها. D'accord? d'une manière générale, معناها باش نعمل عليها هذيا حوصلة فيسا. d'une manière générale, on est en train de travailler
la classification des entreprises. Eh bien, lorsque vous allez défiler votre document, باش نلقاو رواحنا ما نحكيوش كان على classification واحدة. Si vous allez défiler, باش نلقاو رواحنا نحكيو على 4 classifications. D'accord? Donc, classification 1, 2, 3 et 4. L'1, c'est quoi? C'est la classification selon la taille. وقت اللي نحكيو احنا على لا تاي نفهموا اللي بالنسبه للانتربريز والا بالنسبه toutes les entreprises ils n'ont pas la même taille راه ما عندهمش la même taille. كيفاش باش نعرف انا taille de cette entreprise elle est plus grande par rapport à l'autre؟ باش فما deux critères principaux اللي هما ce qu'on appelle l'effectif et le chiffre d'affaires. اذا كان nombre de salariés. اي صحيت يعني باش نفسر لكم واحده واحده. اذا كان نحكيو على ليفيكتيف راهو نقصدوا به النومبر دو سالاريي كما قالت زميلتكم والا النومبر دومبلويي. داكوغ معناها قد ما نعرفوا احنا النومبر نتاع الخدامه اللي موجودين سواء في المعمل سواء في الاتوليي سواء في الانتربريز اون الميم وقتها نعرفوا احنا الانتربريز هذيا شنو هي التاي نتاعها صغيره كبيره متوسطه تري جراند. داكوغ دونك إذا كان فما حتى دي زونتربريز اللي راهو يخدموا 3 4 عباد هكا هنا نحكيو تلقانا على ميكرو انتربريز اللي سالاريي نتاعها ما يفوتوش ال10. داكوغ إذا كان تلقانا نحكيو على سي فو فولي معناها نومبر أكثر النجم يخلط النومبر مثلا ل 100 رانا لهنا نحكيو على لي بوتيت انتربريز. إذا كان ما بين 50 وما بين 100 فهمت. إذا كان نمشيو أكثر من بتيت انتربريز معناها نوليو نحكيو على انتربريز انترميديير وإلا انتربريز موين هنا تنجم تخلط بالإفكتيف نتاعها 250 سالاريي. اوكي دونك شفتوا كيفاش الافكتيف عنده قيمه. الجراند انتربريز راهو معناها بيان ايفيدامون الافكتيف النومبر دومبلويي باش يكون اكثر من 250 اي انسي دو سويت حتى اللي نجموا نحكيو على لونتربريز دو تري جراند انتربريز اللي هما الافكتيف نتاعهم ينجم يفوت ل 500 سالاريي ونجموا نحكيو هوني نخلطوا حتى لي زونتربريز ملتي ناسيونال ولا لي فيرم ملتي ناسيونال اللي تنجم تخدم لك حتى 5000 salariés. D'accord? Donc, شفتوا كيفاش من 2 si vous voulez salariés ولا employés le 3 le 4 le 10 le 100 le 250 معناها ماناش نحكيو على نفس الشيء. De même l'entreprise اللي قاعده تجيب لك في معناها تخدم لك في شويه ناس بيان ايفيدامون نفهموا اللي الكاباسيتي نتاعها ماهيش كبيره ياسر معناها حتى من ناحيه الشيفر دافير ما تنجمش توصل لحاجه واو. داكوغ ماهيش نفس الانفيرغور نتاع اون تري غروند انتربريز اللي تخدم لك في شيفر دافير كبير ياسر. داكوغ اي نون بلو تري غروند انتربريز ماهيش الفيرم مولتي ناسيونال معناها الشركات متعدده الجنسيات اللي تلقى في الكابيتاليزاسيون نتاعها معناها دي امريكان دي هولندي تلقى دي بلج تلقى دي غريك فهمت. دونك اللي مشتركين في الكابيتاليزاسيون اذا نعبروا عليهم شركات متعدده الجنسيات. داكوغ الوغ دون مانيير تري ليجير شنو نفهموا فما كلاسيفيكاسيون سولون لا تاي. التاي يحددها لنا دو كريتير هو واحد منهم ليفيكتيف اللي هو النومبر دو دوموندور والثاني هو الشيفر دافير. شنو هو الشيفر دافير؟ هو البري يونيتير ان ملتيبليي سي فو فولي في الكونتيتي فوندو معناها انت قطعه مثلا تتباع نعرفش هنا ب 10,000 معناها مثلا دينار ولا فهمت تضربها في كونتيتي اللي انت بعت فيها مثلا هذايا انا خذيت 10,000 فرنك القطعه بعتها. تصور انت نحكيو على لامبورغيني ولا نحكيو على فراري ولا نحكيو على بورش كايين النومبر البري يونيتير نتاعها ما نعرفش تعمل انا 800 مليون اضربها انت في قداه من وحده بعت. فهمت كيفاش الشيفر دافير؟ دونك سا سي ديفير. D'accord. هنا يدخل زادا les capacités les moyens de l'entreprise الدومين نتاعها et tout ce que vous voulez. Si on passe à la deuxième classification نلقاو رواحنا نحكيو على كلاسيفيكاسيون حاجات ثلاثه الاولانيين تعرفوهم بوتيتر الاخرانيه هي اللي شويه فيها اكسبليكاسيون اكثر. كلاسيفيكاسيون هذه سي سولون لو سيكتور دو لاكتيفيتي
احنا شنو هو السيكتور نعبروا عليه نقولوا قطاع لو سيكتور دو لاكتيفيتي، حاجه نعرفوها ياسر ودارسينها الناس الكل. وقت اللي نقول لكم لو سيكتور بريمير، لو سيكتور سكوندير اي لو سيكتور تيرسيير. دونك سيكتور بريمير هو اللي نقولوا له سي فو فولي لو سيكتور دو لاغريكولتور معناها، والا لو سيكتور الاولياء لي اكستراكسيون دو سول، شنو معناها كل ما هو مناجم وكل ما هو اعمال بتروليه، داكوغ دي اكتيفيتي بتروليير. هذا هو معناها نلقاو رواحنا فما دي زونتربريز راهو ياسر مهتمه بالسيكتور بريمير، لي زونتربريز دو لاغريكولتور، داكوغ. فما سيكتور ثاني هو السيكتور سي فو فولي دو سكوندير، سي لو سيكتور دو لاندسترياليزاسيون. كي نقولوا اندسترياليزاسيون اوتوماتيكمون نحكيو على ترانسفورماسيون دو كوا دو ماتيير بروميير اون برودوي فيني، داكوغ. معناها كل مراحل تو لو بروسيسوس دو لاندستري دو لوزيناج كامل، داكوغ. نلقاو ياسر دي زونتربريز يخدموا دون سو دومين، سورتو وقت اللي احنا تلقانا نحكيو على سي فو فولي على كلمة برودكسيون. بيان ايفيدامون برودوير معناها من انبوت باش تولي لنا برودوي فيني، لازم فينالمون نحكيو على اوتبوت، داكوغ. لوتيليزاسيون دي ماتيير بروميير باش يخرج لنا اوتبوت اللي هو البرودوي اللي موجود سور لو مارشي. بار لا سويت لو سيكتور تيرسيير هو نعبروا عليه بالسيكتور دي سيرفيس سي فولي. دونك سيرفيس بيان ايفيدامون وين باش نلقاو السيرفيس؟ نلقاو في لي بانك، نلقاو في لي اسيورونس، نلقاو في الترافاي ادمينستراتيف، نلقاو في السانتي اي تو سكو فو فولي. ديما كان لي 3 بوين دو سسبونسيون معناها لا ليست راهي ماهيش اكزوستيف، نجمو نلقاو اكثر من هكايا، داكوغ. اذا كان نحكيو شويه على سيكتور كواترنير شنو اللي باش نلقاو؟ bien évidemment secteur quaternaire عنده une très très relation avec l'apparition de l'internet. معناها dès l'apparition d'internet vers les années 90 je pense, hein? Donc là où on pouvait parler si vous voulez avec l'utilisation de ce secteur quaternaire. Donc le développement, l'innovation، la créativité اللي احنا فيه توا، اللي ولينا نستعملوا في الاو ا دي، دونك لي تكنيك دو فيزيو كونفيرونس. معناها انت تنجم توا فما اوبستاكل اللي هو كورونا، فما لي فرونتيير سون ترو ليميتي، معناها ما نجموا ما نوقفوش الخدمه نتاعنا اذا كان احنا عاملين فرانشيز مثلا. معناها شنو هي فرانشيز؟ معناها فرع من شركه مار اللي موجوده في تونس، فما فرع فيها هي موجود على شيل انترناسيونال، موجود في بلاد اخرى. مش لازم نبعدوا بعيد، نبعدوا مثلا هاو جارتنا الجزائر، اي سورتو اون ان ترافاي افير. اي كيما قاعدين تراو الحدود توا مسكرين مع الجزائر اي تو. دونك اسكو نوقفوا الخدمه نتاعنا؟ بيان ايفيدامون لا. فما سكون ابل دي تكنيك اللي هما يستعملوا لا او تكنولوجي، يستعملوا لا فيزيو كونفيرونس، معناها نجموا نخدموا الخدمه نتاعنا اي اون بو بروندر توت لي ديسيزيون راهو، داكوغ. الانتيك، le secteur quaternaire, c'est le secteur des antiques. شنو les antiques? C'est les nouvelles technologies de l'information et de la communication. Donc, nouvelles technologies de l'information et de la communication. كما تراو توا si vous êtes en train de voir qu'il y a beaucoup d'entreprises qui travaillent dans le domaine de la technologie. Donc, la technologie خلطنا ولينا نحكيو على ce qu'on appelle les objets connectés، ولينا نحكيو على si vous voulez les voitures électriques، ولينا نحكيو على l'IA، l'intelligence artificielle. On est en train de parler de EAD، on est en train de parler de mailing، de publi-postage. Donc ولينا نحكيو على les réseaux sociaux، leur utilité. تنجم تعاون ياسر فاش في si vous voulez les opérations de vente et d'achat. Donc le motif, le fait de trouver les antiques, c'est bien évidemment faciliter quoi? La fluidité de l'information. D'accord? Vous y êtes?
Vous êtes en train de me comprendre, oui ou non, s'il vous plaît? Oui, madame. D'accord? Donc, نحكيو راهو على الانتيك, son utilité, son importance en tant que secteur quaternaire. وقت اللي نقولوا quaternaire, معناها c'est le quatrième secteur. D'accord? Donc, vu l'utilisation de antique, ولينا نجمو نحكيو aujourd'hui على شنو آخر؟ شنو اللي دخلنا نجمو نحكيو حاجة اللي هي دخلت لنا توا؟ Oui, ولينا نحكيو على les assistants مثلا numériques. مثلا جوجل هوم, مثلا سيرينا. هذوما شنو هما les assistants numériques? Qui a une idée? C'est grâce à la technologie راه. Oui, أي madame. تعرفوهم؟ يعطيو des services. Voilà. Donc, vous pouvez poser des questions. معناها من غير ما تكون عندك معناها internet fixe et tout. Vous pouvez poser n'importe quelle question à Google Home مثلا. هو assistant numérique et Google Home, il peut te guider et il peut te diriger. D'accord? Donc, c'est grâce à la haute technologie. Aujourd'hui, زادا ولينا نجمو نحكيو على le fait de domotique, d'avoir de la domotique. شنو هو الدوموتيك؟ Donc, c'est dérivé du terme déjà domestique, hein, et quelque chose qui est automatique. Comme si notre domicile, il peut être très automatisé. D'accord? كل شيء يولي très automatique dans nos abris, si vous voulez. D'accord? Donc, c'est grâce à l'intelligence artificielle, là où tous les objets sont très connectés. D'accord? Donc, ça, c'est une petite clarification, si vous voulez, par rapport à la deuxième classification. La classification selon le secteur de l'activité, qui ont très, très forte relation avec ce qu'on appelle le secteur économique. Donc, le secteur économique, bien évidemment, هو يتلخص فيش ولا نقولوا le tissu, voilà, le terme, c'est le tissu économique. Je m'en ai le tissu économique, économiquement parlant. التيسيو ايكونوميك هو نعبروا عليه بالنسيج الاقتصادي. داكور دونك احنا en tant que بلادنا ماهيش كبيره برشا, en tant si vous voulez que une économie tunisienne, d'accord, et selon nos capacités ياسر نحكيو على ce qu'on appelle les PME, معناها les petites et les moyennes entreprises. مش تلقى عندنا ياسر des entreprises اللي هما de très grande taille, si vous voulez, d'accord, ياسر دونك نلقاو عندنا les PME. Ok, et si on passe à la troisième classification, c'est une classification selon la nature de l'activité. Bien évidemment, on a les entreprises commerciales, vente et achat, relation de la vente, relation de l'achat, d'accord, كما شفنا وكما فسرناهم من قبيليك وقلنا la différence, si vous voulez, avec le marketing. De même, on a les entreprises industrielles. Le rôle, c'est de faire la transformation de matières premières en produits finis, d'accord? Et le reste, où on va le mettre, bien évidemment, كنا نحكيو على الطب ولا نحكيو على المحامين ولا نحكيو على les autres domaines ولا les experts comptables, bien évidemment, ما همش تابعين, si vous voulez, les entreprises commerciales. De même, ils ne font pas partie des entreprises industrielles, ils font partie de ce qu'on appelle les entreprises qui exercent des activités comment libérales, d'accord? أعمال حرة. Si on arrive à la dernière classification, قلت لكم قبيليك il y a 4 classifications. Donc, فما la classification 4 هذيا selon le statut juridique. نفسرها لكم معناها بطريقة أبسط من اللي جات في dressé في الكور. Alors, je vais dire la chose suivante, que les entreprises sont subdivisées d'ailleurs à 2 niveaux. فما les entreprises étatiques ونقولوا لهم زادا les entreprises publiques. Comment? Ils sont sous l'autorité et sous le contrôle de l'État. هنا الدولة تحكم في différentes entreprises, في différents domaines, في différents secteurs. مثلا شنو هما les entreprises اللي تحكم فيهم الدولة ولا les domaines اللي تحكم فيهم؟ donc مثلا نلقاو رواحنا نحكيو على الدومين de l'enseignement, نحكيو على الدومين sanitaire et le domaine du transport.
d'accord. هذوما les trois si vous voulez معناها domaines sont sous l'autorité de l'État. معناها النقل انت هاك ترى فيه اذا كان نحكيو على السبيطارات bien évidemment sont sous le contrôle de l'État. واذا كان نحكيو على التعليم ومجانية التعليم، والتعليم هو وين وصل توا من ابتدائي من أساسي من اللي تحب انت من حتى الجامعة. حاجة أخرى نجمو زادا نحكيه واللي هو سو لو كنترول دو ليتا من ناحية الكنترول من ناحية الكابيتال. معناها هوني الدولة هي اللي لاهية بالكابيتاليزاسيون، معناها ما فماش معاها شكون اخر. حاجه اخرى نجمو ندخلوها لهنا مثلا كيف نحكيو على المونوبول. مونوبول دو كوا؟ كي نحكيو على ستيغ فماش بريفاتيزاسيون. اسكو فما دي زونتربريز بريفي اللي قاعدين نقلصوا فيها في الضوء زاد هي ستيغ كوم سي سي اون انتربريز اللي هي شنيا بوبليك هكا ولا اللي سو لو كنترول دو ليتا. حاجه اخرى الوغ هذا البارتي الاولانيه من نوعيه لي زونتربريز. معناها نلقاو دي زونتربريز اللي لاهين بيهم الدوله، لاهيه بيهم الدوله معناها سون سو لو كنترول توتال دو ليتا. الوغ شقعد لنا لي زونتربريز بريفي. لي زونتربريز بريفي هما بيدهم يتقسموا en deux parties. les entreprises privées يتقسموا en deux parties. كان تتذكروش في l'exercice l'exercice 1 je pense il y a le terme exploitant. هنا الاكسبلوتون يدخل في الديفرسيفيكاسيون هذه اللي قاعدين نعملوا فيها اللي هي لونتربريز انديفيدويل. معناها في البارتي اللي نحكيو فيها على لي زونتربريز بريفي مقسمه en deux morceaux. morceau 1 par rapport à l'exploitant. شكون l'exploitant؟ c'est l'entreprise individuelle. et morceau 2 هو شنو؟ de deux personnes à plus. لهنا نوليو نحكيو ما عادش على exploitant entreprise individuelle، نوليو نحكيو على société. d'accord. donc de 2 à plus نحكيو على شكون؟ نحكيو على société. كما ترى les entreprises publiques sont sous contrôle de l'État dont le capital, le pouvoir de gestion et la décision. les entreprises privées sont les entreprises qui appartiennent à des particuliers معناها ينتميوا للخواص. هاكم تراو les entreprises individuelles هما بيدهم les entreprises si vous voulez اللي نقولوا لهم l'exploitant، والا نسميوهم تسميه اخرى اللي هي نقولوا لها البيرسون كومون فيزيك. بيرسون فيزيك هو بيدو l'exploitant، هو بيدو l'entreprise individuelle. définition هايكا entre parenthèses شقال et celui qui agit à son propre compte profite de ses bénéfices et assume ses risques en toute indépendance. معناها l'exploitant كي يخدم وحده معناها كي يجيب الكابيتال نتاعو وحده ما عندوش حتى شريك معاه، ما فماش un autre partenaire. هذيك علاه نسميوه entreprise individuelle معناها في الكابيتاليزاسيون راهو ما فماش حتى شريك. هذا الشخص اللي يخدم لحسابه donc il va assumer ses risques, il va assumer ses pertes si on a. d'accord. et il est en train de travailler en toute indépendance. ok. الحاجة الثانية في les entreprises privées فما التيبولوجي الثانية اللي هي les sociétés. les sociétés qui نبداو من 2 personnes الأكثر. alors dont le capital appartient à plusieurs personnes. هنا ما عادش نحكيو على بيرسون فيزيك، نتولي التسمية بيرسون مورال. اش معناها بيرسون مورال؟ كيف هو سي ان جروبمون دو بيرسون داكور، مجموعة ناس مع بعضهم يخدموا poursuivant un objectif des droits et des obligations. هنا نجمو نعطيو ان اكزامبل. كال اكزامبل نجمو نحكيو على صاغل. اش معناها صاغل؟ صاغل هي société à responsabilité limitée. Société à responsabilité limitée. Qui peut m'expliquer, si vous voulez, qu'est-ce que SARL? معناها من غير ما تعود لي société à responsabilité limitée هي في حد ذاتها شنو تعني؟ Avez-vous une idée? Oui. سهى وإلى نادية فريخاويني، لؤي وشيماء
وسلمى مدام وزياد. الو Oui, مدام نسمعك. اي allez-y. مدام Avez-vous une حسب réponse? نفكر نقولوا au minimum 2 associés ويكون الفوند كوميرس أكبر من 5 ملايين. الفونت كوميرس هكا. مش الفوند رأس المال والله ما اي نعرف صحيت. مدام. به ما يسالش، المهم واحد يحاول وكاو. به نفسر لكم انا شنو صار. مادام معناها سامحني اي سهيل allez-y. معناها الريسبونسابيلتي نتاع كل اسوسي هي ليميتي مع بقداش تخدم نتاعو في السوسيتي. صحيت تري بيان. به نزيد نفسرها لكم شويه برك. شنو صار كيما تراو صار راهو اون لا نوت با اون مينيسكول، اون لا نوت اون ماجيسكول، نعبروا عليها بسوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. بيان ايفيدامون كي نقولوا ريسبونسابيلتي ليميتي مش معناها رانا نحكيو على المسؤوليه، معناها كل واحد شنو مسؤوليته، شنو باش يعمل وشنو مش باش يعمل، هذاك موضوع اخر داكا. مي ليميت نتاعنا فاش، حدودنا فاش. بيان ايفيدامون لي زونتربريز اللي هما شركه مع بعضهم ماهمش باش يدخلوا بكلهم بنفس القيمه داكوغ. فاش نفس القيمه فاش في الكابيتال، معناها واحد باش يدخل بتال مونطون، الاخر باش يدخل بمونطون اخر، ينجم يكون اكبر ينجم يكون اصغر. كي نجيو احنا on va si vous voulez parler de termes de profit والا parler de termes de perte. الليميت متاع انا اللي داخله مثلا ب5 ملايين ماهوش معناها الريسبونسابيلتي متاعي ماهيش باش تكون كيما اللي داخل ب10 ملايين ولا ب20 مليون. فهمت كيفاه؟ معناها اذا كان فما دي بيرت مانيش باش نتحملهم بكلهم انا وحدي، باش نتحمل جست على حد الكابيتال اللي دخلت به، البورسنتاج متاعي اللي دخلت بها في الكابيتال داكوغ. دخلت بزوز ملايين، الخساره باش نتحملها على قدر كزوز ملايين. الى لونتربريز ربحت باش ناخذ ربح على قدر كزوز ملايين اللي دخلت بهم. الاخرين داخلين ب40 مليون، عباد اخرين ياخذوا خساره على قدر ال40 دينار، ياخذوا ربح اكبر مني انا بيان سور على قدر ال40 دينار. فهمت؟ سي بور سا كون لا نورم سوسيتي ا ريسبونسابيلتي limitée. C'est noté, cela signifie qu'en cas de dette, la responsabilité de l'associé ne peut être engagée que par quoi? La valeur de son apport au capital. أنا على حسب القيمة اللي دخل بها في الكابيتال. D'accord? Donc, SAR, هي de deux personnes au plus. Les relations entre les associés reposent على شنو العلاقات نتاعنا مبنية على l'apport en capitaux. قداش جبنا. D'accord? هذه هي اللي نسميوها SAR. Avez-vous compris? Oui. داكوغ. اذا كان احنا خلطنا معناها للبارتي الكونتابيليتي اون فا ليكسبليكي تري رابيدمون باش ما تقعدش حاجه مش فاهمينها. بيان ايفيدامون تقعد لنا الكاتريامون هي لي ديفيرونت بريزونطاسيون دو كونت اللي باش نشوفوهم في وسط ال تي دي. داكوغ. معناها نبعث لكم ديجا البارتي هذيا اي باغ لا سويت جو في فوز اكسبليكي على حسب كا يبدا قدامنا، على حسب ليكزارسيس اللي باش نشوفوه، ليكزارسيس 3 و 4. انا ما نجموش يتفاهموا هكايا وكاهو. تري تري رابيدمون الوقت شويه اللي بقى لنا جست نفسر لكم فيه لي رول دو لا كونتا وينجموا ياخذوا لنا اقل من الوقت اللي عندنا. معناها لا كونتا احنا على حسب ما فهمنا هي شنية، سي ان انسترومون، سي ان اوتي، سي اون تكنيك d'information économique et financière, c'est un outil de gestion et c'est un moyen de preuve. معناها فهمنا احنا في السيونس نتاعنا المرات اللي فايتين نتاع الكور ونتاع التي دي، قلنا ميزا باغ اللي قاعده نقرا فيه توا شنو هي لا كونتا، سي لونسومبل دي تكنيك اي سي لونسومبل دي مويان هكا ولا بور فير اون بون جيستيون دو نو كونت فينانسيير. هذه حاجه، ولكن فما دي رول سي فو فولي بالنسبه للكونتابيليتي هذوما نمشي لهم من بعد شويه. هاكم قاعدين تراو في الديفينيسيون اون ولا الثانيه ماهيش تختلف على اللي انا قلته لكم. اش قلنا؟ لا كونتابيليتي سي اون تكنيك كي بيرمي دونريجستري دون دي كونت. فهمنا شنو هو الكونت، وريتكم. فهمنا شويه شنو هو الترافاي دونريجسترمون وقت اللي قاعدين نستعملوا في لي تيرم كيف ما ريسورس وكيف ما امبلوا وما في الجورنال
الشابيتر 3 باش نستعملوا دي تيرم كيما ديبي وكيما كريدي comme si on est en train de gérer quoi des flux monétaires de l'entreprise, des flux de l'entreprise, afin de déterminer le résultat de l'exercice. احنا عندنا l'exercice في الcomptabilité فهمناها اللي هو c'est l'année. معناها le résultat de l'année. فهمت كي حكينا هو على le résultat de l'exercice اللي نجم يكون ربح والا خساره ولا نجم يكون نول. راهو الريزولتا انا نخدم السنه في 2021 معناها مازلت ما خلطتش الاخر العام. الوغ معناها واذا كان مطلوب مني باش نعمل بيلان تاعي دونك هوني نجم نستعمل شنو الريزولتا اللي هو متاع مناول اللي هو فلوس تنجم تكون ربحتها ولا فلوس مسال فيهم للسنة باش نخلصهم. معناها وقتاش سنة اخر العام كي باش نخدم البيلان تاعي نتاع 2021 داكوغ تكون عندي ان ريزولتا اللي هو que soit bénéficiaire ولا que soit déficitaire. d'accord هذه surtout الكلمة باش نخلطولها ونفسروها ياسر في البيلان اللي هو الشابيتر 2 et de présenter la situation patrimoniale de l'entreprise كيف تدخل في الشابيتر 2 شنو هي السيتواسيون باتريمونيال. معناها نحكيو على دو زوتر تيرم نوفو اللي هما الاكتيف واللي هما الباسيف. دونك الباسيف ما يعبر عليه بلي ريسورس دو لونتربريز. منين لونتربريز تنجم تجيب فلوس بيان ايفيدامون باش تخدم البارتي اكتيف نتاعها. كلمة اكتيف ما تخوفش وماهيش صعيبة نقصدوا بها لي بيان دو لونتربريز. الاكتيف هو تو سكو لونتربريز ال بو بوسيدي. معناها اون انتربريز تنجم تملك عقارات تنجم تملك دي فواتور دي اوتوموبيل تنجم تملك دو لا مارشانديز تنجم تكون عندها فلوس في البنكة فلوس في الكاسة. دونك هذوما الكل سو لوتوريتي دو لونتربريز. باش منين باش تولي عندها دابري دي ريسورس. الريسورس هما نعبروا عليها بالبارتي باسيف. D'accord. Lorsque l'on passe à la définition هذيا نتاو نتذكروا اللي احنا رانا في الشابيتر 2 داكوغ اللي هو باش نحكيو فيه على البيلان. La comptabilité est un système d'organisation. هوني قاعدة نقرأ في définition 2 de la comptabilité. Système d'organisation de l'information financière, bien sûr. Compta, معناها compte, معناها compter, معناها de la finance, معناها de la monnaie, معناها de l'argent, معناها le fait de vendre et d'acheter. باش ندخل شنو على الكيسة نتاعي فلوس باش نخرج شنو من الكيسة فلوس. c'est de l'argent. c'est automatiquement l'information اللي قاعدة نتعامل بها هي شنو information financière permettant de saisir, classer et enregistrer des données de base chiffrées et de fournir un ensemble d'informations destinées aux différents utilisateurs. Les différents utilisateurs تنجم تكون البنكة تنجم تكون ليتا تنجم تكون انت في حد ذاتك باش تعرف روحك ربحت ولا خسرت تنجم تكون لي كليون تنجم تكون لي فورنيسور نو بارتنير اللي ديما نحكيو عليهم. داكوغ نكملوا نخدموا سيونس نتاعنا بالبارتي هذه اللي قاعدة لنا نقصدوا بها لي رول دو لا كونتابيليتي. الادوار نتاع الكونتا نلقاوها تخدمنا نخدموا بالكونتابيليتي نجم تكون كانسترومون ايكونوميك اي فينانسيير. حكينا قلنا هي تعاون ياسر l'économie et surtout l'économie tunisienne. L'économie tunisienne واقفة باش باللي entreprises bien évidemment وكل entreprise elle doit bien gérer donc sa situation. ماذا بينا قد ما تكون l'entreprise رابحة قد ما تكون محافظة على sa pérennité معناها sa continuité sur le marché قد ما تكون هي موجودة معناها فما circulation de la monnaie في السوق قد ما تنجم تعطي الآخر العام أكل si vous voulez المارج من المارج بينيفيسير نتاعها ان تيل بورسنتاج للإيتا. هكا تعاون الدولة. هذاك علاش نحكيو على الكوتي ايكونوميك دون لا ميزور شقال لنا لهنا و elle fournit des informations appréciables à tous les partenaires. هكا تراو فيها l'État, les salariés, البنك, les fournisseurs و les clients et ainsi de suite. كيف الكونتا هي شنية؟ c'est un outil de gestion. La gestion, c'est le fait de gérer, c'est le fait de guider, c'est le fait de avoir une bonne technique pour la planification et la bonne organisation de nos données. Hein? Donc, le comptage, c'est un outil de gestion destiné à qui? Aux dirigeants de l'entreprise. Donc,
met à leur disposition des instruments de mesure grâce auxquels ils pilotent l'entreprise. هنا نحكيو على les techniques كيما البيلان وكيما الجورنال. d'accord. آخر حاجة اللي هي le moyen de preuve. bien évidemment الكونتا هي c'est un moyen de preuve. ما هي وقت اللي احنا enregistre de A jusqu'à Z. شنو ال A وشنو Z؟ هو أول العام وهو آخر العام، معناها date de début ou date de fin. Qu'est-ce qu'on est en train de faire? On est en train de enregistrer nos opérations. كأنه معناها كل نهار عنا التراسابيليتي متاعنا، كأنه كل نهار باش نحكيو على الهيستوريك متاع الانتربريز، شنو صار وما صارش. نجمو نجيو اخر العام ونحكيو على الشهر الثاني من العام، معناها فيفري، ولا نحكيو على الشهر الثالث مارس، ولا نحكيو على الشهر الاولاني. داكور. دونك وتنجم تكون احنا في اخر العام وحشنا بيهم الكل لي زونغيسترمون. علاش؟ على خاطرنا باش نعملوا حاجه اسمها لانفونتير اللي هو الجرد، اللي هو باش نعرف روحي انا كانتربريز رابحه والا خاسره. d'accord. donc c'est pour ça que حتى شيء ما يتلوح. les enregistrements كلهم ils doivent être archivés، يتحطوا في archive، هما اللي يوليوا عندنا sous forme de traçabilité، وهما اللي نحكيو على ce qu'on appelle l'historique des opérations financières de l'entreprise. هذاك علاش شغل لنا l'enregistrement des opérations effectuées de façon régulière بطريقه منتظمه. surtout كلمة جورنال هكا جاية من جور، معناها كل يوم ويومه d'une manière quotidienne، permet à l'entreprise quoi de conserver، تحافظ les traces. هذاك عليه بديت لكم l'explication، قلت لكم كلمة traçabilité. d'accord. de celle-ci et de trouver leur origine par document. d'accord. est-ce que c'est compris par rapport à vous? Oui, madame. d'accord. est-ce qu'on peut mettre fin pour cette séance aujourd'hui? Bien sûr, si vous n'avez pas de questions. Oui, madame, واضح. تمام مدام، يعطيك الصحة. عايشك. ميرسي. دونك أي واحد عنده Merci, سؤال، madame. عنده أي شيء ما فهموش، vas-y. قولوا لي من تو. À votre disposition. d'accord. sinon on se c'est bon, madame. كي على راحتكم كيف ما تحبوا. sinon مازالت عندنا séance. je pense que le jeudi prochain هكا ولا نادية؟ أي مدام. أي مدام. le jeudi prochain نكملوا نخدموا فيها السيري 1. d'accord. si tout va bien نجم نقول لكم ليلتكم زينة وصباح على خير. على خير مدام. عايشك. ميرسي. Bye bye. صباح على خير. سلامة.